Сывлӑх енчен хавшак ачасем те сыввисемпе тан вӗренме, аталанма, выляма тивӗҫ. Вӗсене ҫавӑн пек майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ те. Паян Шупашкарти 59-мӗш шкулта арт-терапи пӳлӗмӗ уҫрӗҫ. Ҫак центра хута яма вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ нумай тӑрӑшнӑ. Арт-студире ачасем тӗрлӗ енчен аталанма пултараҫҫӗ. Уроксене те кунта учительсем мар, аслӑ классенче вӗренекенсем ирттереҫҫӗ. Ҫак центр уҫӑласса питӗ тахҫанах кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ савӑнӑҫлӑ самант. Мӗншӗн тесен ман хӗрача пӗрремӗш класранпа килте вӗреннипеле ытлах ачасемпе тӗл пулса кураймасть. Арт-студире вӑл тӗл пулать хӑйӗн шкул ачисемпеле, вӑл калаҫать, вӑл вӗреннипе кӑна мар пурӑнать, а тата ал ӗҫсемпе, тата ӳкерсе курать, паллашать музыкӑпала, паллашать ӳкерес енӗпеле. Ӳнер, юрӑ-кӗвӗ, хӑйӑр терапийӗсем, шыв анимацийӗсем сывлӑх енчен хавшакрах ачасен пултарулӑх енӗсене тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хаярлӑх туйӑмне пӗтерет, кӑмӑла ҫӗклет. Килте ларакан ачасем вӗсем ытларах шкула ҫӳремен ачасем, ку студине ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем кунта килсе хӑйсене сывӑ ачасенчен пӗрре те япӑх туймаҫҫӗ. Вӗсем сывӑ ачасем пекех пӗтӗм ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Арт-терапи ачасене кӑна мар, аслисене те килӗшрӗ. Вӗсем валли те кунта ятарлӑ занятисем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.